archebu fi at George. George yn mynd am ergyd ar arbediad gan Rhys Wilson. Dwi'n meddwl bod y bêl yn mynd i giro postyn. Cic gornel yn cael ei chrimani mewn a'n taro'r postyn. A'r bêl yn cael ei chlirio. Callum Seinty oedd ar peniad. Fe nath gyrraedd y bêl gynta. Ar draws y cwrt bach yn curo Wilson yn taro'r postyn ac yn ôl i ddiogel i ddwylo Wilson. Lansawel yn dianc. Goldsworthy, gyffyrddiad hyfryd ar ei droed chwith. Walters tu allan iddo fe. Goldsworthy, braidd yn ffodus i gael y bêl na nôl, sgiliau da, croesiad hyfryd. Ychydig y tu ôl efallai Luke Bowen. Mae gan Tair, gêm yn llifo un pen y cael llall. Tair yn croesi! O, ddim alawiad fyna. O, mae'r bêl wedi cael ei chlirio am gyd gornel. Mae Luke Bowen yn honni bod yn alawio. Luke Bowen yn ei ffynio tuag at gol. Mae'n cael ei chlirio'n wirthiol oddi ar y linell, ond Bowen yn honni i bod i wedi cael ei llawio. Hir i'r awyr, chwilio am Walters. Walters yn uchel. Bowen! O, ddi ar y linell na, mae mewn yn cael ei throi mewn. A mae Lansawel ar y blaen. Mae'r gigrydd yn achosi pob mathau o broblemau ar y postyn pella i'r Barri. Thomas Walters yn ennill y peniad, y cyffyrddiad gan Luke Bowen. Y gol yn cael ei sgorio gan Cullen Kinsella. Briton Ferry. Camgymeriad yng nghanol car. Gan Cottrell yn y cwrt Cosby, chwilio am ergyd. O! Modfeddi heibio'r postyn. Cyfle gorau'r ail hanner yn dod i'r tîm cartre. Rediad penderfynol gan Jordan Cottrell. I ben yn ei ddwylo, yn gwybod bod hwnna'n gyfle euraidd i ddod ar sgôr yn ddiwedar. Cyflwyno'r gêm wedi arafu tipyn yn yr ail hanner yma. Ond tymherau ddim wedi gostwng cymryd â hynny chwaith. Cottrell. Sgiliau da mewn at Seinty. Seinty'n gryf. Ac yna'r ergyd yn erbyn y postyn. A dyna'r ail dro i Seinty daro'r postyn hyn o'ma. Warman tuag at McLagan, y bêl yn cael ei chlirio. Cefnogwyr y Barri yn codi cryf. Pediad pwrpasol gan Callum Seinty, ond eto i ergyd yn taro'r postyn. Dyma Tyler Brock wedi gwneud yn dda i ddal y bêl i fyny at Goldsworthy. Angen cymorth ar y gefnor chwith. Dyma Kinsella ysgoriwr, beibio i Seinty, parhau i fynd, prediad da gan Kinsella! O, mae'n taro'r bar! O, y gorau ni wedi gweld o Lansawel yn yr ail hanner yma gan Cullen Kinsella. Creu y lle am yr ergyd trod dde, Ciro Lewis, taro top y bar. Cottrell yn gweithio'r bêl yn draws ac yn lawr y sianel at Fahia. George yn trin dysgu croesiad yn y canol. Dyma Cooper sy'n yn croesi, a dyma McLagan! O, sut yn y byd nath McLagan methu'r cyfle yna. Dyma McLagan! Ail gyfle. Ac yna ni gosod i'n ôl, werthio fod ni ar y linell gan Chris Evans. MacDonald ar ergyd troed chwith. Angredadwy yma ar Barc Jenner. Chris Evans, arwr Lansawel, yn sicrhau bod yr ymwelwyr yn parhau ar y blaen.